Duarbagori KCS Zone penta ingdeng 49 Karbi Youth Festival KYF apharman kachepatedunji aphan chesik chedang ponbomlo. Thangthang niphai 10 ningkan 2023 arni, lakha 26 Duarbagori constituency angkangpi Deithor Mini Stadium Semson Sing Ingti Open Stage along Duarbagori KCS Zone pen ingdeng 49 Karbi Youth Festival apharman kachepatedunji aphan chesik chedang ponbomlo. Labangso Duarbagori KCS Zone pen non rehearsal ponbom along thangnat ta kesung pon avelang pusi Amoron Terang pen pherangke athengno than pon. Lapen ke ladak KCS along ke dhorom party chipu pera isivet le donangji puta ningje ponthu. Lapen kechengsi anong-e kevanji aphan bor-i ponlo puta than ponthu. Lapen ke lapu kelang abangphu bangphi atum pen kaningje pon ke, nelitum ke ning arongpik an lapuson kelang ponlong apot ke. Lapen nelitum aphan majok ta nangtam abang ave pen ke kecho kejun ta mesen pusi kekan atum pen ta than pon. Chithi pur sitame klemji, neli mahang dotik abang ke un-an abang ke arjapji lapen kevang lang apor sitame thekthedet pu aphi sitame bor-i pon pen neli arjap pon thuji. Duarbagori lakha 26 constituency Dolamara Japijuri tovar krongphli along Jambili Athon along komatne abangphu inauguration of Jambili Athon pu ketok a-symbol phangno dam. Bangso pen langdamle pute ningduk memelo. Man kipipe asonsi mandetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen Jambili Athon aphan aman kipisi tovar krongphli along sonse ponlo. Sitame non Dolamara along Japijuri tovar krongphli along ke man kipipe asonsi mandetlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta man kipi abang ke kenangsot. Lapen ke bangso Jambili Athon along ajo apor alon kepado aphan alir lir lorlor pusitame phangno-etsi theklong. Lasi puthot kepameji aphan klem pon pu asonte mesenji lapen adung arai atum pen birta kelong ateng le pute contractors atum pen pusitame kaselam pon pu ave lapen mir pusitame ave. Alon pi ponpe lasi ongdung atum pen kethan pon ke mohor kachenep atum ta ongdung sitame alon kipipe pen ajok ningduklo puta ongdung atum pen ningje. Lasi Education EM Richard Tokbi pen lahai along kipiji aphan rat atum pen choningri padopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung atovar along passenger agari kachingkoi chepharlep phit. Pini isi ningduk meme abirta Rongpi hem lapen Rongphar hem atum jutang kachethondam ahut mate adam asar ning arong aje kangne kangni apor ahut menmen ningduk amekri nangpalidung. Tarapung atovar kahenopik pen ajok mate karlengpik pen ajok gari nangkesunbom ahut abrek dakpetsi chepharlep phitlo pusi kesung kephovek abangphu abangphi atum nangpachinidun. Lasi isi rat pen kachiningri ponthu alamthe prapjin pen MAC Pobitro Rongpi pen kedamtang ningkan hini kethom aphrang kachechak alamchak chiklo jonthom angbong Tarapung atovar selam patangdetji pu alamchak mentusi chiklo jonthom chokpo ma pusi rat atum karju padopon. Pini abangke isi kopai keme lapu-an gari kachingkoi ahir kangtang sitame monit inut ta kithi kejang avelang bonta ingjir banghini atum abangke areng ahu sonangkoklo. Lasi non amat Dolamara dispensary alongsi selang ponbomlo. Diphu pen Sarnong Erongpi, Karbi Anglong News Channel. Lo ke jonom nosi ke pothailo nelitum. Acha. Dak Dolamara Dispensary Hospital hedi. Dak an pothailo akon non nelitum bang damthubompo hala nangkangthum atum vangbomlo. Acha, non ason lapuson kotona phulo ason son labangso atovar aphuthak nangli kopisi angsong asor kamate kethe keding atum aphan than ingtung pachini ingtunglo. Laso atovar alam abangke kisuman along abangke neli ta karjudun long ateng pulo tangte hedi. Karbi Anglong Autonomous Council aphan CM aphan pen chenglok kadokave la Team Karbi Anglong mastami dak Tarapung ahavar atum pina kethe keding atum thanlo laso atovar nangpunai pitha pu abang. Sitame pini arni ke neli ta theklonglo. Laso atovar abang nangpunai pipedet asonsi neli ta theklonglo. Ta tovar kehingno ajoine si nelitum ta pini accident nangkoklo mati jo. Laso ajoine lo lasi neli kipu kangtung abang ke lahenlo. Je laso atovar non amat prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen lang charipon bonai pi asonte mi parpikji pusi neli CM Tuliram Ronghang aphan sitame neli choningri pon. Ansose hubida longpo, athe hala dak ta Karbi arong dopiklang, rong 12, rong 13 dolang, lapen arong soso kali, nelitum jitu Sai Taro arong punon nelitum adam asar kedam arong abang ke 99 house do. Asasang than ke arong kaprek kaprek rong 12 do arat do. Lasi halaso arat atum ta Karbi Anglong akethe keding atum jinso pen laso atovar prapjin pen bonai pi asonte mesenji pusi neli ahin pen ta choningri ponlo. নাম কি? মোৰ নাম জলিল। জলিল, আপুনি গাঁওটো? গাঁও মোৰ চকীহোলা। চকীহোলা। আৰু এক্সিডেণ্টটো কেনেকৈ হৈ গ'ল? এক্সিডেণ্টটো গাড়ীৰ ব্ৰেক ফাটিছিলে, ডাউন নমা সময়ত। অ, ক'ত ৰাস্তা হয় এইটো? এইটো তাৰাপুং, ডালামাৰা পৰিব ৰাস্তাটো। অ, তাৰাপুং, ডালামাৰা টু তাৰাপুং ৰাস্তা। ডালামাৰা তাৰাপুং। অ, ৰাস্তাটো কেনেকা? ৰাস্তাটো বহুত ডেঞ্জাৰ আছে। বহুত ডেঞ্জাৰ। অ, কি কাম কৰিছে এইখিনি? আমি বিয়া ঘৰত গৈছিলোঁ। বিয়াত? অ, কি কাম কৰিছে এইখিনি? আমি বিয়া ঘৰত গৈছিলোঁ। বিয়াটো ক'ত আছে? বিয়া তাৰাপুং। তাৰাপুং। আচ্ছা। তাৰাপুং পৰা হেৰি। আচ্ছা, আচ্ছা। আপুনি ফাৰ্ষ্ট গৈছিলে নে? গৈ থাকোঁ। গৈ থাকোঁ। সদায়তো আমি এইটো ৰাস্তাত নাহোঁ, আমি সেইটো ৰাস্তাত আহোঁ। চকীহোলা, বৰপুং, তাৰাপুং সেইখিনিৰ পৰা আপ ডাউন কৰি থাকোঁ আমি। আচ্ছা, আচ্ছা। আপুনি গাড়ী চাগৰ চব অ'কে ন? অ, গাড়ীৰ কাগজ চাগজ, লাইচেন্স চব অ'কে আছে। অ'কে, আচ্ছা, ঠিক আছে। আপুনি sopik ma ni nangli? Oi, ta mo bong tum. Ni nangli men kosonlo? Chethan elo di? Pasang do ko. Nangli rong konat ne? Neli rong Diring. Diring. Konat kedamlo? Sing Rongphar arong. Oh, nangli konat tong kedam tong chingkoidun longlok ne? Biya kedun. Konat ne biya dun ke? Tarapung. Oh, Tarapung biya kedun amat tovar abang chingkoidun. Oh, dak arleng dopik mane ke chingkoi ho. Oh, agari kosonlo, chepharle phir yan ma? Krep phir. Krep phir. Tovar kehingno ong apotlo hadi. Tovar kehingno ong apotlo. Pini nangli ke konatsi keso nai lani? Nangli ne vam di mo. Nangli vam di. Nangli konat asor ne? Hiriri. Hiriri. Konat kedamsi nangli son kephodun loklo? Kephodun lok mane neli to biya kedam, adam kedamlo. Konat adimlo ne biya dam ke? Ha, Langber Tarong rong. Langber Tarong rong mane Tarapung. Tarapung. Oh, Tarapung kedam ma tovar abangsi gari chingkoi phit. Non kevang lo. Oh, gari, mane tovar kehingno ong apotsi chingkoi phit le di. Kechengsi aphong APHLC Youth Conference kepaman ponji aputhak krungsai amei kangni. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School Jui Hidi aklam along Thangthang niphai 9 arni APHLC Central Youth Wing pen mei kangni pon. Labangso amei kechari pon abang Rajesh Tisso pen kepachini pon ateng ke labangso amei kepaman pon nangkok atheke kevangji Therepo achiklo niphai 24 pen 25 nini apharman APHLC Central Committee Youth Wing atum pen Youth Conference peman ponji aphansi tirikam amei keseng pon puta pachini pon. Labangso nini apharman ahut jasemet ke East Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongri kedo inglong aso akhei angbong riso nimso atum aphan seke kachipi ponji lapen riso nimso atum ajakong chichinisi methang alongri methangsi kacharjap thekji aphansi seke heihui chipi ponji puta Sarkiri Rongphar pen ningje pon. Labangso amei along kadokave bang 150 sose arat atum chetongdun. Lapen hapu Central Committee APHLC pen kachetongdun Rajesh Tisso dunmeiphu, Sarkiri Rongphar chunbang, Samson Teron Legal Cell chunbang, Panong Phangcho Saihem chunbang, Deuri Teron Diphu LA meiphu, Prodip Bey Diphu LA Organizing Secretary lapen prekjam arpu kethe kiding atum APHLC Youth Wing atum chetongdunsi non kevangji arni anta Karbi Anglong District MP election ahut mesen pen kepachun pameji aphanta chingki chethan pon. Kero pilo. Nelitum non dak pini meeting hanglo, labangso meeting kehang atheke lalo. Non March achiklo, tarik 24, 25, nelitum Youth Conference, nelitum dak peman ponpo. Lasi pini dak nelitum sub committee abang nelitum seng alo, pangni alo. Sub committee along nelitum la reception committee chairman pen chenglok, nelitum fooding in charge, transportation in charge, lapen volunteers in charge pen chenglok, finance secretary, finance in charge pen chenglok, kadokave nelitum pini dak pangni ponlonglo. Lasi neli ahin pen la media hoi pen neli kadokave aphan kachiningri kangtung abang lalo. Non ilitum ove kimi atum mek keprang nangji aporlo. Ove kimi atum nangbar nangpo. Itum methang alongri, methang akhei kecharai komji aphan. Lasi amo hejong ta ilitum chinghon General Secretary akai Sar Sarkiri Rongphar pen penang alam nangtum than pachinidunlo. Nelitum non kevangji ahut labangso a-conference pen ajok nelitum Karbi Anglong atok anu ariso ejang do-an aphan isi amek kepaphrang chudakji aphan lapuson asai nelitum keklem ponji mate nelitum chethan chimum ponji lapuson alam nelitum abang do. Lasi nelitum ese neli youth wing secretary in charge ahin pen neli kachiningri kangtung abang lahelo. Labangso amei along Karbi Anglong mate inglong aso riso ejang do-an atum ke labangso a-conference along nangchetongdun peji aphansi neli ahin pen kachopha pon pedolo, lapen kachiningri pon pedolo. Panchala. Tangte non la Assam Sorkar pen non la arta kangduk, piso semi ke atum aphan kenep kangnang do, labangso aputhak latum kenep kangnang pon ko-an kechok lapen ko-an kechokche nanglitum la APHLC pen pilo pudunji ke? Laso alam aputhak ni thom phli aphrang ta nelitum ha Dokmoka along ta press meet phalo, neli mansi phalo, hala news fast kadokave along ta nangtum theklong thailo. Dak Karbi Anglong pen amat ke nelitum ke APHLC pen ke oppose dun apot ke, lapen ke itum DC aphan ta ni thom ni aphrang nelitum memorandum na pidamlo. Hala POCSO Act hedi, la Prevention of Child Sexual, laso POCSO Act la kaselam la 2012 pen kedi la, 2012 pen non 2023 ano yo. Nelitum ka-oppose nangkok athe abang ke lalo. Je awareness pipe pinsi non monit aphan nep ra. Alam abang ke. Non awareness pi pu asonte la energy kedinglo mati yo. Ningkan 10, ningkan 15 dolo. Awareness pi pu asonte monit atum chini muchoji pulo. Non ke hem rit kadokave mesen sen pisi non abang ke kenep kangnang dam. Hem rit kepridun asonsi nangmanlo. Apotsi labang nelitum ke pinremdunlo. Hala child marriage kachedondun pu alam kali de. Child marriage ke itum chedondunde. Laso chedondunde ajoine si awareness program pinangpo kende BJP atum. Kopi apotsi awareness program pipe pin pen non lakh isi sose amonit aphan nep-etlo non, all Assam. La Karbi Anglong na penang an aphan neplo non. Lasi lahai aron langno nangkeklem, lake BJP atum lake pudamlo pulo tangte family atum aphan lake hala son ho, porial ahem kepridun a-system si mandetlo lake. Laso apotsi labang nelitum ke pinremdunlo lake. Akali akali aron si nangklem mati, non ta ako klang-etlo. Non tarik 14 arni, non 14 February, non 14 February ke non Assam government atum pen amatsi non abang ke isi aron paklangthulo, laso arni ke kau hak day pulo. Mane hala Valentine Day abang ke monit pinso arloso atum aning kachedok ba kachebam abang ke, labang ke police atum panepji. Alar abang ke non abang ke chainong pensi non pachebamji. Lata non viral lo mati social media lo. Lasi la kau hak day to ho kadokave lahai ke keklem thap latum alam abang ke. Aron ave pinpinsi keklem thap, constitution ave pinsi keklem thap lake.